l'Odyssée des esprits éclipsés. Dans un recoin oublié du monde, suspendu entre le ciel et la terre, se trouvait un village perché entre les montagnes. Chaque soir, le ciel s'étendait au-dessus de ses toits comme un tapis étoilé, infiniment profond et silencieux. Les maisons anciennes, aux murs usés par le temps, étaient éclairées par la lumière vacillante des chandelles, jetant des ombres dansantes sur les pierres usées. Ce village semblait figé dans un temps suspendu, un lieu où la vie battait au rythme lent des saisons, mais où l'écho des pas se faisait rare et les rues restaient désertes, balayées par un vent chargé de résine et d'histoires oubliées. C'est dans ce village que se croisèrent deux âmes, chacune portée par ses blessures invisibles. Lui, un homme au regard noir comme la nuit la plus profonde, habitué à la solitude depuis des années, portait en silence le poids d'un passé que personne ne pouvait deviner. Sa démarche était calme, presque fantomatique, et son silence parlait plus que 1000 paroles. Elle, une jeune femme à la peau pâle comme la neige qui recouvrait parfois les hauteurs environnantes, était marquée par la fierté d'un esprit libre et combatif. Elle avait traversé des épreuves cruelles et appris à se défendre contre le monde, même si, dans ses yeux, brûlait une douce mélancolie. Un jour, alors qu'un orage soudain éclata, soulevant des rafales furieuses et déchaînant la pluie comme un rideau battant, le toit fragile de l'abri de l'homme fut emporté par les vents. Sans abri, il chercha refuge, et ce fut naturellement vers la vieille maison où vivait la jeune femme qu'il se dirigea. Elle était là, silencieuse, assise près de la fenêtre, observant la pluie tambouriner contre le verre. Leurs regards se croisèrent, furtifs, mais porteurs d'une alchimie mystérieuse, profonde et inexplicable. Dans ce silence partagé, une connexion fragile se tissa, plus forte que les mots qu'ils ne prononceraient pas. Les jours qui suivirent furent emplis d'instants discrets, un regard prolongé, un geste hésitant, un silence chargé de signification. Ils ne parlaient guère, mais leur présence l'un auprès de l'autre devint une ancre solide dans la tempête qui agitait leur vie. Pourtant, une menace pesait sur le village. Depuis toujours, un ancien maléfice dormait dans l'ombre des ruelles étroites, un sort oublié que réveillait la nouvelle lune. Les nuits étaient hantées par des cris étouffés, des sifflements étranges qui déchiraient le silence, et des pas invisibles qui parcouraient les sentiers enserrés par la brume. Le mal n'était pas seulement dehors, il s'insinuait dans leur cœur, attisant la peur et la méfiance. Conscients que leur survie était liée, les deux âmes solitaires s'unirent pour affronter ce mal ancien. Ensemble, ils parcoururent les recoins obscurs du village, bravèrent les ténèbres tapies dans les coins oubliés et affrontèrent leurs propres peurs, révélant peu à peu la force cachée qui brûlait en eux. Leur lien, d'abord ténu, devint une flamme inextinguible, défiant l'obscurité qui cherchait à les dévorer. Et le jour du solstice arriva enfin, moment où les forces du mal devaient être scellées pour une nouvelle année. La bataille fut longue, éreintante, une lutte entre ombre et lumière. Mais grâce à leur courage et à leur union, ils parvinrent à briser le maléfice. Le vent se calma, la pluie cessa, et les nuages se dissipèrent, dévoilant un ciel étoilé plus pur et éclatant que jamais. Le village reprit vie, les âmes anciennes retrouvèrent leur paix, et le murmure du vent semblait désormais chanter une mélodie d'espoir. Quant à eux, bien que le chemin les séparât, le lien qu'ils avaient forgé resta gravé dans chaque battement de leur cœur, invisible aux yeux du monde, mais palpable dans chaque souffle, chaque souvenir. Ainsi, sous l'égide d'un village perché entre les nuages, naquit un amour à la fois fragile et puissant, une lumière discrète qui jamais ne s'éteindrait, même dans les nuits les plus noires. Un chant de sang